Илыш дене тӧр ошкылыт. Республикысе йоча книга гудын библиографше-влакын тыршымыштлан кӧра ынде поэт ден прозаик-влакын илышышт да нунын сылнымутышт дене библиотека деч ӧрдыжтӧ палыме лияш йӧн уло. Нунын ямдылыме электрон изданийышт нерген мемнан сюжет. Изи ийготан лудшына-влакым куандараш да кӱлеш книга дене полшаш моткоч келша. Сандене ме пашаш уло кумылын коштына, ойлат республикысе йоча книга гудын библиографше-влак Елена Исаева ден Людмила Дроздовская. Лудшо-влакым обслуживатлыме деч посна нуно ятыр проектым илышыш шыҥдарат. Ик эн йодмашанлан электрон продуктым ямдылымышт шотлалтеш. Мемнан пӧлкана библиографический, сандене справкым ыштымаш ончыл верыш лектеш. Мемнан деке йоча-влак чӱчкыдын олаште улшо памятник нерген каласкалаш йодын толыт. Чаманен каласыман, чапкӱ да посна полатлан пӧлеклалтше справочник-влак уке улыт. Тидым шотыш налын, ты электрон изданийыш чыла кӱлеш материалым шыҥдараш тыршенна. Электрон продукт виртуальный экскурсий проект дене библиограф-влак кумшо ий пашам ыштат. 2013 ийыште Сергей Чавайнын лӱмгечыжлан икымше электрон изданийым чумыреныт да Чавайн бульвар дене палдареныт. Тыгак «Ямде лий, йоча» газетын 13 ияш лӱмгечыжлан электрон продуктым ыштеныт. А 2014 ий библиограф-влаклан куандарыше да сай лектышан лийын. Йыван Кырла лӱмеш урем дене у электрон изданийым мутлан поэтын 103 ияш лӱмгечыжлан пӧлекленыт. Тудо киноактерын илышыже рӱдолаште ожнысо да кызытсе Йыван Кырла урем да тушто улшо тӧнеж-влак дене виртуально палдара. Какшан серыш легылдалын, Какшан серыш легылдалын, йырым-ваш ончем, пӱртӱс дене кугешналын, мурым муралтем. Библиограф-влакын чумырымо «Гусли поют о счастье» вес электрон продуктышт Макс Майнын 100 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтын. Поэтын пераж йымач лекше 30 утла сборник тудын лӱмжым республикына мучко чапландарен да калыкын йӧратыме поэтышкыже савырнен. Арам огыл тудын сылнымутшым чыланат куанен лудыт. Изданийыште авторын илыш корныжым да савыкталт лекше произведенийже-влакым радамлыме, йоча-шамычлан возымо сылнымутлан кугу тӱткышым ойырымо. Тыгак ты изданийыште Макс Майнын сар жапысе почеламут корнылажымат кӱлеш семын вераҥдыме. Библиограф-влакын чумырымо вес изданий нергенат ойлыман. Кугу кутко, изи кутко, йошкар кутко, шем кутко. Петпершутын кутко сӱан йомакысе образ-влак дене ынде электрон продукт палдара. Изданийым «Поле чудес» модыш сынаным ыштенна. Тыште чылажат чын модыш гаяк. Ойырымо икымше, кокымшо, кумшо тур-влак, финал да суперигра. Презентацийым тӱҥалтыш класслаште тунемше ӱдыр-рвезе-влаклан ямдыленна. Сандене материалымат ийгот дене келшышын погенна. Мемнан шонымаште изи лудшына-влаклан тыгай форма лачеш толеш да ятыр жаплан шарнымашеш кодеш. Елена Исаева ден Людмила Дроздовскаян чумырымо вес изданийыш «Тора да лишыл Италий» маналтеш. Автор-влак тышке Йошкар-Олаште итальян стиль дене чоҥалтше тӧнеж ден памятник-влакым чумыреныт. Идалык утла нуно кӱлеш материалым погеныт да тудым радамленыт. Черетан у электрон изданийым «Тора да лишыл Италий» манын лӱмденна. Кызыт республик гыч лекде, Италийыште улшо вер-шӧрла дене палыме лияш йӧн уло. Тачысе кечылан рӱдолаштына улшо тыгай верлам, памятникым электрон изданийыш пуртенна. Мутлан, тӱҥ площадьыште верланыше Оболенский-Ноготков комплексым Италийысе возрождений стильыште чоҥымо. Тыгак Людовик Моро лӱмеш унагудо йот элын тӱсшӧ нерген ойла. Архангел слободам да воктенже улшо итальян садымат слайдышке пуртенна. Нуным ме Италийыште улшо вер-шӧрла дене таҥастарымаште ончыктенна. Практика ончыкта, 22-ше курымышто компьютеризаций йӧн кумдан илыше шарлыме жапыште электрон изданий-влак моткоч йодмашан да кӱлешан улыт. Нуно тунемше-влаклан писательын творчествыжым шымлыме годым сай шӱкалтышым ыштат. Библиограф-влакын мутышт почеш нуно ончыкыжымат ты пашам вияҥдаш шонат. Тидланже 2015 ий сылнымут идалык сай ошкылым ышташ полшышаш.